トラベラーチャンネル。こんにちは、JST のマニベです。どうも、小林拓一郎です。今回はですね、はい、もう4回目ということで、はい、今日はスペシャルゲストをお呼びしてるんですよ。ズームでつながってるんですね。オレゴンからのスペシャルゲストということですね。はい。じゃあ、お呼びしましょうか。はい。オレゴンのトラベルオレゴングローバルセールスのディレクター、グレッグさんです。グレッグさん！Hi, Hey, how are you guys? How are you? Good, good, good to see you. Good to see you. You look good. It would be much better to be there in person, or at least have you in Oregon with me. I think the last time I saw you was maybe in the lobby of the Ace Hotel. Oh yes, oh yes. Maybe not the last time I saw you, but the last time I saw you in Oregon. Anyway. いつもね、ラブイットポートランドのツアーも本当に献身的にご協力くださって、ね、これまでいろんなアイデアをくださって、いろいろなこうね、訪問する場所とかのアイデアをくださっている、もうオレゴンの観光局の責任者の方ですね。グローバルセールスなんで、もうそれこそもう日本もだし、アジアもだし、いろんなところにこのオレゴンの魅力を発信されている方なんですけれども、じゃあちょっとグレッグさんにまず自己紹介してもらいましょうか。はい。Greg, could you introduce yourself, please? Yes, of course. Yes. Hello, everyone. My name is Greg Eckhart. As Takuichiro said, I work for the State Tourism Office, and our job is to welcome guests to Oregon from around the world. And that's what we love to do, and we can't wait. We can't wait to welcome folks to come back. So looking forward to chatting through some things virtually here today. I know you've talked about and brought groups to Crater Lake and the Painted Hills and the Oregon coast and many of the wonders in Oregon. So yeah, would definitely love to hear more and share more adventures with everybody too. Visiting places like Brownsville, I know where you visited, to see the Stand By Me locations and in the valley. So yeah, we can't wait to welcome your guests back, and hope that this is a fun way to get those guests excited about visiting Oregon again when the time is right. Sounds great. ありがとうございます。Let us translate. 今ですね、グレッグさんちょうど自己紹介してくれましたけど、さっき僕が言ったみたいに、オレゴンの魅力を発信しているっていうところで、僕らのツアーももちろんサポートしてくれてるんですけど、日本の皆さんだったり世界中の皆さんにこのオレゴンの魅力を発信していると、ちょっとじゃあ今日そんなねグレッグさんをお迎えして、ちょっとオレゴンの魅力に迫っていきたいなと思いますけれども、僕らも散々話してはきてますけど、やっぱり現地で見てる人の言葉っていうのはより違うと思いますので、ぜひ聞いてる見てる皆さんもですね楽しんでいただけたらと思いますが、Greg, so please tell us about great wonder things about Oregon. Yes. So most everyone is familiar with Portland. That's where I live with my family. We love Portland. Powell's Books is still here waiting for everybody that needs to shop. Great record stores in Portland too. We've been doing a lot of that during the pandemic, visiting record stores. But there's so many other places to visit. Places your groups haven't been. Oregon Caves National Monument is a really cool spot, close to Crater Lake. The other location that I would love to take everyone to someday is the Wallowa Mountains, which is kind of up here in the corner of the map behind me. Which one? The Wallowa Mountains. Lower Mountain. And that is, they call that the Alps of Oregon. So we have our own version of the Swiss Alps in the northeastern corner of the state. 今ちょっと言ったことを訳すと、ポートランドまずすごく素晴らしい街だっていう話をしてて、自分たちも家族で一緒にポートランド住んでて、パウエルズブックストアっていうね本屋さんがあって、これも僕らのツアーでもね毎回皆さん連れてって、本は買わなくても雑貨買うみたいなそういうお店だったりしますけれども、そこに行ったりとか、あとはもうそれこそポートランドで行っていろんなね見るところもあるから、そこはもう本当に来てもらえればすぐ分かるよ良さは。その中でもちょっとオレゴンという広い意味で郊外行ったところ、今名前出たのがいきなりオレゴンケーブでしたね。ハードル高いですね。なかなかポートランドから遠いですけど、クレタレイクの近くにあれ鍾乳洞ですかね。そうです。鍾乳洞ですね。ケーブですからね。はい。なんか洞窟があるんですよね。あと最後言ってたのはここに行ってほしいって言ったところで、僕行ったことないですけど。スイスのアルプスみたいなところってGreg, is that the mountainside?
like Swiss Alps? Yes, yeah, the Wallowa Mountains in the northeastern corner. It looks like the Swiss Alps, and so they call it the Alps of Oregon, and it's beautiful. Not very many people, so very quiet there. Les, I know you've been to Sisters and seen the Cascades there. This is a different mountain range, so it's about probably 3.5 hours by car to the east from Sisters. From the Sisters. それかなり遠いですね。遠いですね。How do you spell it? WALLOWAS. じゃあこれですね。あ、これか。この、 Yeah, I ちょっと think there's a poster of it probably. これですか。そう、ここね、行きたかったんですよ。That's it, with the little yellow car, the Totoro car. Yeah. ね、なかなか素敵で、ここがだからすごいオレゴンのアルプスって呼ばれているその山なんですよね。The crazy thing about that drawing is the barn that you see next to the car, the kind of red barn in the background. That's a real barn. Like that's a real view. Yeah, Really? yeah. I've driven on that Right highway. Like, yeah, it's right there. It's kind of crazy. So you can have a craft beer. What's that? You can have a craft beer right here. Yeah, close to there is I think it's the town of Enterprise. It's about 2,000 people. And they have a brewery there called Terminal Gravity. Gravity, okay. Terminal sounds Gravity. Yeah, so I think it's the smallest town in Oregon with a brewery. Really? Okay. この近く、ここが本当にあるバーなんですね、実際に。で、この近くに町があって、2000人ぐらいの町があって、そこにターミナル What was the name? Terminal Gravity. Terminal Gravity。ターミナルグラビティっていうブリュワリーがあって、そこの地ビールも美味しいよっていう話ですけど。だから各地に地ビールがあるのもやっぱオレゴンのこの良さでもありますしね、魅力ですよね。そうなんですよ。で、実際にここがそのある町だっていうことで、ここにもバーがあって、グレッグさんもさっきね、自分も行ったことあるけどって言ってましたけど、まさにじゃあそのまんまこれ絵に描いてるってことですね。シスターズから3時間半って相当ですね。遠いね。だってシスターズまでポートランドから大体3時間ぐらい3ですよね。時間、だから6時間、半日かけて行くようなところです。 Yeah, it would be about 6 hours by car. 6 hours Yeah. from Portland, right? Yeah. It's far away from downtown, but it's worthwhile to visit here, right? Beautiful there. There's an aerial tram. You can ride a tram up to the top of one of the main peaks and take a great view. It's beautiful. Are there any places that we can stay? Yeah, most guests stay in the town of Joseph, which is near Enterprise. Both there's a lake there as well called Wallowa Lake. Wallowa Lake, okay. Yeah, We need to talk. yeah, it's really pretty up there. Great. There's deer in the town. The deer are very it's really tame, so the deer come up to you and stuff. It's a pretty incredible space. Yeah. まあ実際ここ行こうと思ったらその近くに泊まるところもあるよってことなんで、大体そのアレンジするのはもうワニベさんのお仕事そうですねしますけど、まあそこ泊まっチャて、レンジングな。ワラワレイクっていうここにもレイクがあるからそこ行くのもいいしっていう、そこでじゃあいいですね。でもなんか例えば夏行ってそこでこう夕方はレイクでこうのんびりしながら昼間こっちの景色を見に行くっていう。最高ですね。最高じゃないですか。で、まあ、夜はそのさっきのエンタープライズっていう街にある、はいターミナルグラビティで地ビール飲んでっていう最高ですね。いいね。ちょっとこれ考えましょう。これいいですね。ここもね、はい、最高ですちょっとじゃあここに置いといて。はい。 So you really recommend this place, but you know which place that you really love the most in Oregon? Probably anywhere on the coast. Really, primarily though, I think one of my favorite places on the coast is called Face Rock State Park, and it's on the southern Oregon coast near Bend. So not far, probably 2 hours from the California border. So it's far south on the coast, but really, really pretty. Great seafood, and the view at Face Rock is phenomenal. It's really pretty. You like better than Cannon Beach? That place? Yeah, because there's less people. Okay. Yeah. Cannon Beach is great, but it's very busy and it's beautiful. You just have to choose when you go. The best time to go is kind of maybe go midweek in the springtime.
during the summer, it can be just incredibly busy, especially on the weekends. So it's just a matter of when you go. うん。グレッグさんさっきから話聞いてると、あれですね、あんまり人がいっぱいいるところはそんなにそうですね。コマーシャライズされすぎないところが好きだっていうところで、そういう意味で言うと、本当にいろんなところをやっぱ知ってるわけで、まあ、やっぱり今ね、名前挙げたのが、オレゴンで一番好きなのはどこって聞いたんですけど、そうしたら、オレゴンコーストどこもいいよねっていう話で、その中でも、フェイスロックって呼ばれてるところ、ここがすごいいいっていうところで、これが、オレゴンとカリフォルニアがちょうど州隣になってるんですけど、この州境からだいたい2時間ぐらいの海沿いのところにある、めちゃくちゃ綺麗な景色のところであり、そこのシーフードも美味しいんだよねっていうので、ちょっと今ここに別のところですけど、ヘイスタックロックになりますけども。Oh yeah, yeah, that's in the film. We have another Yeah. poster right here. Yeah, that's so Face Rock, Face Rock is also a sea stack, just like that sea stack. So it's similar. これこちらはヘイスタックロックって言ってグーニーズの舞台になったところでもありますけども、これがさっき言ってたキャノンビーチっていう、そうですね、ちょっともう少し観光地化されたようなオレゴンの海沿いなんですけど、こんな感じでフェイスロックも海の中にボコーンと出てきて、すごい景色がいいって今グレッグさん勧めてくれてるんで、そっちも行けたら行きたいですね。本当行きたいところばっかりですでね。もそれ how far from Portland? 8 hours? More than 8 hours. Yeah, that Face Rock is approximately probably 5.5. 5.5, okay. It's you know, and whereas Cannon Beach is 90 minutes. Yeah. でここまでだったらポートランドから90分なんですよね。頑張れば日帰りでも行けるところですから、ね。でここは実際ツアーでも行きましたしね。行きました、はい。でだけど今言ったフェイスロックだとここからさらに南に下っていかなきゃいけないんで、ポートランドから考えると5時間半ぐらいなんで、まあ行こうと思ったらどっかに泊まって、で海沿い泊まるのも面白いですね。いいですね。前もねやりましたけど、あの時ニューポートに泊まりました。ニューポートですね。美味しいシーフードも食べて。The restaurant, best restaurant that I ever heard in Oregon, local ocean. That's an incredible restaurant. Yes. I mean, you're actually buying fish that has just come in from the ocean, from the docks, across the street from the restaurant. Yeah, that's an amazing restaurant. Yeah, there's a new one. There's a new one in Newport called Clearwater. Clearwater. Yeah, and it's right above. If you know Newport pretty well, the Sea Lion docks. You know where the sea lions hang out. It's right above that. So you have a view of the harbor and the ocean and the bridge, and then the sea lions are down below. And they have great seafood, really good crab. They're well known. Really? Yeah. Do they have a crab cake? Yeah, not as good as local ocean though. Those are still the best. 実はですね、前にね、グレッグと話してた時に、ベストレストラン、オレゴンってすごいいろいろあるじゃないですか、美味しいものが。ベストレストランどこって話でお互い言い合おうって言って、言い合った時に、意見が一致したのが、ローカルオーシャンっていう。ね、ベストですもんね。ここは本当に美味しくて、で、それは僕みんなに食べてもらいたいってことで、ツアーでも一回行きましたよね。皆さん予約して。行きました。美味しかったですよね。美味しかったです。で、ローカルオーシャンの話も出たんですが、今ニューポートにもう一個新しいレストランができたんです。クリアウォーター。クリアウォーター。これなんでアザラシですかね。はい、シーアライオンアザラシですね。アザラシがわーっていっぱいいるところがあるんですけど、そのすぐ近くにできてるハーバーを眺めながら食べられる景色もいいレストラン。新しい情報をくれましたね。Thanks for nice information for next door. We just talk about the もうこんなの一部だよ。ただ一部だよ。ぐらいで。それ確かに。いや素晴らしいですね。でもどんどんでもそういった新しいSo new restaurants, new shops, open right now. Yeah. I mean, a lot of the same, thankfully places like Local Ocean stayed in business during the pandemic by just selling seafood. So they weren't able to operate as a restaurant, so they just became a seafood market. Okay. But yeah, some new places, there's a really neat new brewery in Portland called Steeplejack. Steeplejack. Yeah, and it's in Northeast Portland. It's in an old church. Wow. That's a really cool spot. You can drink a beer at the old church? It's like 100-year-old church, so old for us. But yeah, it's a cool spot. There's a lot of new hotels opening around the state. We'll be hosting the World Track and Field Championships
this summer in Eugene. And because of that, we've had a lot of hotels open. Around the Eugene or around Portland? Really, Portland on I-5, so from Eugene up to Portland, really, even into Corvallis. Even in Corvallis? Wow. Yeah, there's Great. a lot of people that will stay there. So yeah, it's that's. I mean, I think Steeplejack is one of the kind of cooler new openings we've had, and then just a lot of hotels, and then a new winery opened in Portland. It's in the West Hills. Amaterra is the name of that winery, and it's. I mean, it's. God, it's like 10 minutes from my house. Wow. We should stay at home. Yeah, so things are still, things are still moving. Many of the places that you know are still there. Most of the places you know are still there. Yeah, it's fun to see new opportunities develop too. I believe, like I mentioned, Steeplejack, those are brewers that worked at another brewery that started their own, which happens a lot. So yeah, things are moving forward quite nicely. And then even in Portland, developing in other parts of the city, in the suburbs, in Beaverton and in Gresham, there's a lot of businesses expanding. Sounds great. いや、今話を聞いたらすごいですね。ポートランド、はい今、このパンデミックでどうなったのってちょっと話になりましたけれども、いや、もちろんちょっと業態を変えてしのいでた店もたくさんあるけれど、僕らが言ってたようなお店もたくさんまだまだ残ってるし、その中でも今どんどん新しい店もできてんだよっていうので、一番クールなのはスティーブ・ジャックっていう、出ましたね。もう100年以上昔の古い教会をブリュワリに変えてそこでビールを飲むことができるっていう、そんなクールなことないだろうみたいな、めちゃくちゃかっこいいですね。いかにもポートランドらいしい。かにもポートランドらしいというか、そこもいいし、あとポートランドにワイナリーも新しくできたって話で、アマテラって言ってましたね、そういうワイナリーもできてたりとか、あと今年はやっぱりユージーンというところで世界陸上があるよっていうことで、そのためにたくさんのホテルが今オープンしてるっていうところで、ポートランドはもちろんなんですけど、ユージーンっていうのがポートランドからだいたい車で2時間ぐらいですかね、2時間半ぐらいのところにあるんですけど、I5 っていう高速がつないでるんですけど、この I5 沿いにたくさんいろんな今ホテルができてるって言って、面白いですね。なんかワクワクしますよね、これから。話聞いてると、やっぱこういう世界的なイベントがあったりすると、ちょっとこう街が変わるきっかけにはなるし、動き出してるってことですよね。動いてるってことですね。だからパンデミックでしばらくちょっと止まってた感じはありましたけど、それでもやっぱり生き残る店はしっかり生き残るし、新しい考えを出す人は新しい考え出して、特にポートランド、オレゴンの人たちってタフじゃないですか。はい、なんかこう苦しいことがあったらそれをプラスに変えてやろうっていう、なんか面白い発想でプラスに変えてやろうっていうところがあるから、今言ったね、スティーブ・ジャックなんてまさにそういう発想なのかなってすごいですよね。思いますからね。教会でビール飲める。ちょっと行きたいなぁ。マジで行きたいな、それ。We really like to, we want to go to, Steeplejack. Well, I will buy you a beer at the next time that you're in Portland. Thank you. Yeah, it's a cool spot. That's my plan. Yeah, I'm trying to like go through my mind, and like there's been a lot of openings of breweries that are new locations for existing breweries. Ex Novo opened a brewery in Beaverton, and it's a Portland brewery. Migration opened Migration Brewing has an East Side pub, but they opened a huge production brewery in Gresham, which is on the east side suburbs of Portland. Okay. So it's been interesting to see these companies expand further. You're maybe familiar with Pelican Brewing on the Oregon coast. Pelican Brewing at an Oregon coast, from an Oregon coast. They're expanding all up and down the coast. They built they have a beautiful tap room that's been open for a few years, probably 5 years in Cannon Beach. Yeah. But then they've opened other facilities up and down the coast. Is it originally from Astoria? No, it is from Pacific City. Pacific City, yeah. And they have a Haystack Rock in Pacific City too. That's right. Yeah.
Yeah, but yeah, they opened a large brewery in Tillamook on Tillamook. the coast where the cheese factory is. Yep. Yeah. So they've expanded up and down the coast. I believe they're opening a brewery in Lincoln City, which is close to Newport. Outlet too. Yeah, yeah. They're. I think a lot of those smaller breweries just grew really quickly. That's great. Especially during the pandemic. いや、面白いですね。今も話聞いてたら、まあ、X ノボってすごいポートランドでも有名な、ブリュワリーがありますけど、そういうところももう郊外にちょっと出てってて、作ってるんですよね、いろいろね。そうだから今までポートランドの中だけでやってたブリュワリーとかでも、ちょっとこう郊外、はいポートランドの郊外というとビーバートンとかグレッシャムっていう都市がありますけど、その辺までちょっとこういわゆる勢力が伸びていって、まあ、オレゴン内でチェーン展開してるみたいな感じですかね。あとペリカンブリューイングってもともとパシフィックシティっていうところで始まったブリュワーも面白いですね。こっちの内部に来るんじゃなくてコースト側攻めてるんですね。攻めてるってすごいですよね。だからいろんなところにもリンカーンシティにできたりとか、もう本当にこのペリカンブリューイングをコーストのまあ一つのブランドのイメージにしていこうっていうところなんでしょうね。ペリカンブリューイングっていうぐらいですからね。ペリカンのこうねロゴがどんどん増えてるわけですよね。すごいですね。やっぱそう思うと本当にもともともちろん体力あったところはそうでしょうけど、これを機に逆に広げるんだっていう気概を持ってる人たちもいるし、面白いですね。またさらに街というか、ポートランドから広がって面白くなってる感じはありますよ。ですね。確かにポートランドの中がもう地価が高いからなかなか広げられないっていうのもあったでしょうし、それもあるかもしれませんね。それよりはなんかこう郊外に出ていってもっと広い場所で広いなんかスペースで展開できることを楽しむっていうのもあったりもするかもしれないですね。そろそろじゃああれですかね、もうたくさん聞けたんで最後にじゃあちょっとグレッグさんに、皆さんにメッセージをいただきましょうかね。Greg, thanks for your time today. And I'll ask, could you give a message to all the audience that are watching this YouTube? Yeah, of course. Yeah, I mean, we can't wait to welcome everyone to Oregon when you're ready and when the time is right. And can't wait to even show you around myself. So, yokoso, and we can't wait. Yeah. 最後にグレッグさん言ってくれましたけども、皆さん本当に来てくれるのを楽しみにしてるから、もう本当に時が来たら必ずオレゴンに遊びに来てよと。僕自身が自らアテンドもしたりプライベートエスコしたいからって言ってくれてるんでね、ぜひちょっとそんなグレッグさんにもね、さっき言ったブリュワリ連れてってもらっておごってもらいましょう。そうです。お祈りしながらね。スティーブ・ジャックですね。はい。ということで今日はゲストですね、スペシャルゲスト、トラベルオレゴンのグローバルセールス、ディレクターのグレッグさんでした。グレッグ、Thank you! Thank you for your time! はい、ということで今回はトラベルオレゴンのグレッグさんにご登場いただきました。これまで4回にわたってオレゴン特集をやってきましたけれども、1番、2番、3番ということで、まだ見てない方はぜひご覧いただきたいと思います。久保田さん、本当にありがとうございました。ありがとうございます。またでもツアーやりましょうね。そうですね。はい、ラビットポートランドオレゴンツアー、またぜひ、今は中断というかね、そうですね、お休みしてるだけですから、はい。またそのツアーも再開しますし、こういう形でまたオレゴンの魅力語れたらいいですね。はい。ぜひこれからもよろしくお願いします。お願いします。はい。トラベラーチャンネルのチャンネル登録、ぜひよろしくお願いします。また次回お会いしましょう。ありがとうございました。バイバイ。バイバイ。